Ago. Ago. Amen. Yo. Amen. Amen. Miawezo, Gamesu. miawezo. Yo. Gamesu. Akpe yo. Gamesu lo gamesu. Miva miasrɔ̃ evegbe. Gbegbe. Miva miva. Mia mia miasrɔ̃e na miaƒe like for the love of our language, love of our own look at nupopo, right? Or what? You know. I wanted to say tribe, but maybe I shouldn't say tribe. But it is a tribe, right? Yeah. It is it is. So miva miva miasrɔ̃ evegbe. Akpe nuselawo kple nukpɔlawo. Míeda akpe na mi be miva mi te ɖe mía ŋuti egba again, once again. And míaƒe nufialagã tso Ghana, Da Selassie, ele afia. Míedze si wò ya gake aɖohĩ ame yeye aɖewo va kpe ɖe mía ŋuti ta ame ɖe kuku ate introduce ɖokuiwòa. Yo. Akpe. Ŋkɔnye nye Cynthia Selassie Mallet. Mele nu fia le University of Education, Winneba, ebe department a. Eʋegbefialae menye le ebe department a. Metso Ho. Hemawo koe hiã gbɔ. Ta. Ho, nice weather. Me, Hoa. Yeah. Little bit nice cool weather la fuma. Maybe if you're on the right, right plateau. Yeah. So akpe, akpe kaka. Yo, akpe na mi. Egba davero mele mele mía dome o gake a ebe magblɔ na ame sia ame be fianyi ŋdi leko ekanya ŋdi fianyi Ŋdi, ŋdɔ ŋdɔ, ŋdɔ ale, ŋdɔ fianyi. ŋdɔ ale kple wale wale hã le afi ma. So we are all here today to have some fun, to learn, and just try to preserve our culture. So Medekuku, without much further ado, unless Doc Medekunanele Ashiwanagla, otherwise, Madam can start her. E Maraku ao ikoma ikata koma ta ofialaga wezo ta yo akpe. Akpe. Yo. Okay. Akpe na mi. Miawoe le dɔ wɔm. Miawoe le kpekpe ɖe míawo be míado egbea ɖe ŋgɔ. Akpe kaka. Egbea hafi míadze nusɔsrɔ̃, hafi míage ɖe nusɔsrɔ̃ ma, medzi be míasrɔ̃ ha kpui aɖe ko hafi míage ɖe nusɔsrɔ̃a me. Mi le klaloa? Yo. Eha akpe. Eha koe nye be agbalẽ sɔsrɔ̃ nyo mi va ne miasrɔ̃e. Agbalẽ sɔsrɔ̃ nyo mi va ne miasrɔ̃e. Ava zu naɖe na míade dukɔ. Ava zu naɖe na míade dukɔ. Kpoe ɖe ko. Meku mi sea. Everything to na wa mia Everything, mia everything mia to. yeah. Yo. Yeah, mia Ke mia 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 miakpe ɖa be miata dzi na. Agbalẽ sɔsrɔ̃ nyo mi va ne miasrɔ̃e. Agbalẽ sɔsrɔ̃ nyo mi va na va ne miasrɔ̃e. miasrɔ̃e. Agbalẽ sɔsrɔ̃ nyo mi va ne miasrɔ̃e. miasrɔ̃e. Okay, Aha. ne Ava miasrɔ̃e. zu ava zu naɖe. Meku miadzi. Ava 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 zu zu naɖe. Okay. naɖe na míade dukɔ. Na míade Agbalẽ dukɔ. Ke mia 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 miadze gɔme. Okay. Eva eva. Agbalẽ sɔsrɔ̃ nyo. Mi va ne miasrɔ̃e. Ava zu naɖe na míade dukɔ. Ta agba madzi gbã ko míaƒete ne mi ne mi dzi hafi míage ɖe nusɔsrɔ̃a me. Agbalẽsɔsrɔ̃ nyo, miva ne ne miasrɔ̃e. Agbalẽsɔsrɔ̃ nyo, miva ne miasrɔ̃e. Ava zu naɖe na miade dukɔ. Ava zu naɖe na miade dukɔ. Mi le fi ma? Mieli lo. Mieli, mieli. Okay. Mi katã miata dzi zi ɖeka hafi mia adze gɔme. Agbalẽsɔsrɔ̃ nyo, miadze gɔme. Go. Agbalẽ Agbalẽ srɔ̃srɔ̃ nyo. Srɔ̃nyo, miva ne ne miasrɔ̃e. miasrɔ̃. Agbalẽ Agbalẽ sɔsrɔ̃ srɔ̃srɔ̃ nyo, nyo, miva ne Miva ne miasrɔ̃e. miasrɔ̃e. Ava zu zu naɖe ne miade dukɔ. Ava zu naɖe Ava zu naɖe naɖe na na miade dukɔ. dukɔ. Akpe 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 akpe. Akpe. Ta ne mi le nusɔsrɔ̃ nu ga miagadzi. Homework la si nye ŋutɔ. Next week, Rebecca, did you get right? I have a homework. Okay. Yo, enyo ŋutɔ, I like it. I love it. Okay. Yo yo akpe. Akpe kaka. Ke miage ɖe Oh, kaka. Enya be another song aɖe le gbeɖeku. Ne wɔ hã nava yi dzi. Mebia gake ame ɖeke mete ŋu gblɔ no ŋutsu old man who has no he Tuleshi, yo, he loves guns. He loves birds. Oh! Heavy, heavy ho go go vo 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 vo. Heavy I know vo that. vo vo Heavy nɔ vo esi. vo Heavy Tututu. loto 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 heavy heavy boy. Ẹ jẹ́ sí ẹ ẹ ẹ ní Ẹ ẹ mẹ mẹ agbletɔgbi aɖe nɔ anyigba ɖe gbe. Menye ya oa? Ẹ ẹ ẹ ŋkɔ nye nka Eŋkɔ Belekui Belekui. Enɔ tu dam heavy o gbe sia gbe. Heavy vovovo nɔ esi. Heavy daddy. Okay, Heavy next bɔ week. yibɔ yibɔ heavy je je je. Heavy yibɔ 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 heavy je je je. Heavy vovovo nɔ esi. Aha. Emma, Yekwema. That's the song I want to remember. But I think when I sing it, it won't. You speak it, you sing it in the dialect that you use. I sing it in the Anglo dialect. Ah, okay. Yeah. So you found it. Okay, next week. Fifia mia mianɔ ha srɔ̃ viɖe viɖe akɔ nɔ nusɔsrɔ̃ me dem koa. Nusɔsrɔ̃ me me kuku. Yeah. Enyo enyo na Ayi. amo enyo na. Eh. Okay. Akpe. Yo, akpe. Dog. Yo. Ufialaga. Okay. Okay. Yeah, man. Yo. Ke miage ɖe egbe ƒe akpe nusɔsrɔ̃ me. Ŋutsua mi dze nane gɔme ku ɖe gbedodo alo ɣeyiɣi tɔxɛ aɖewo ƒe gbedodo kple gbelɔlɔ ŋu. Eye le nusɔsrɔ̃ me la, mi lé ŋku ɖe gbe yiwo ke miado nenye be ame aɖe dzi vi le vidziyia, mi to egbe yiwo ke miado me. Mi gblɔ be woe do le eme. Alo miaƒe nue sẽŋu alo woe wɔ amedzidɔ. Meka ɖe edzi be nye sukuviwoa woɖo ŋku nu mawo katã dzi. Eye migayi dzi lé ŋku ɖe nya yiwo ke miagblɔ nenye be mikpɔ ame ɖe wòdze dɔ ele dɔléba dzi le dɔléɣia nya yiwo ke miagblɔ ne akɔfa akɔ nɛa milé ŋku ɖe woawo hã ŋu. Migayi dzi lé ŋku ɖe kunuwɔɣi gbedoname yiwo ke yina dzi le kunuwɔɣia míekpɔe be ne ame ɖe bu eƒe ame vevi aɖea míate ŋu do gbe nɛ be eyae se nya vɔ̃. alo eyae kpe alo ado baba nɛ alo miawoe wɔ dɔ vlo. Wo katã wonye gbedoname le kunuwɔɣi. Egbe la, míayi edzi akpɔe ɖa be le azãɖuɣiwoa, leke míado gbe na amewo le azãɖuɣiwo. Ta nɔnɔmetata ɖe le fi ma akpɔe be wole azã ɖum ta ame aɖe yi efia la gbɔ bɔbɔ. Mígblɔe be ne be yeado gbea matsi atete matɔ ado gbe edze be nabɔbɔ. Ta eyae ma míle kpɔkpɔm le afi ma akpɔe be amea ebɔbɔ hafi le gbe do na tɔgbui. Ta mina mige ɖe gbedonameawo me míkpɔe ɖa be nu kawoe míagblɔ nenye be míle azã azãwo ɖum. Gbã ne ame ɖe le azã ɖum, ne wònye ame le azã ɖu o, wò ŋutɔ le ɖu o, mia mia mi katã le azã ɖu oa, mídona gbe be azãe loo, ke leke woaɖo o, azãe see, azãe loo, Azã se. Ke ame ɖewo hã wogayina dzi gadoa vivi ɖe eŋu. Azã le kɔŋgbe ewa ewa ewa. Wose kpɔa? Gbe ɖe ku Ema, mi se mese. kpɔa? Mereku Mese menye ma kpɔ le Mereku Siena. Togo Mereku Togo tɔe ma nufiala gã. Eyɔwoe gblɔnɛ be azã le kɔŋgbea. Yi ko me ma Ee. bia nye menya o ta. Egba nye woƒe Togotɔwo ƒe nka leke woyɔnɛ? Independence. Independence Day. Leke wogblɔna Independence Yeah, Day. yeah, Ɖokuisi yeah. xɔ Ɖokuisi nɔnɔ. Yeah. ɖokuisi nɔnɔ Zã. ŋkeke ta Zã. Togotɔwo ƒe Ta ɖokuisi míado gbe na Togotɔwo be azã loo na wo loo azã loo. Azã Azã loo. loo. Azã To- ya Azã Togo na mi loo. Azã ya loo. Azã wo, Togotɔ azã azã na mi. azã loo. Míaƒe Azã loo. nɔviwo, mía nɔvi Eye menya be wole Togotɔwo. eŋu ɖom ɖa be azã see, azã see, azã see. Ta le azã ɖe sia ɖe ɖuɖu ma, mígblɔna be azã loo. Ke ne wònye be Christmas ɖuɣia, mígblɔna be blunya na mi loo, blunya na mi loo. Ke ame ɖewo ɖona ŋu be negava tu mí alo ne yi wòagava tu mí alo ame ɖewo hã wogagbe wogagblɔna be blunya na miawo hã, blunya na miawo hã. Ta blunya na mi loo eyae mídona le Kristo dzidzi ƒe azã ɖugbe he yi ke mí mí míɖuna le ɣleti ŋkeke wui le ʋegbe eve ma ɣleti ŋkeke wui etɔ̃lia mea ƒe ŋkeke 25lia dzia he míɖuna Kristo dzidzi zã ye mígblɔna be blunya na mi loo ke ame bubu hã ta gblɔ be blunya na wo hã alo negava tu mí. Ke ne wònye ƒe yeye New Year yi ke míɖuna le ɣleti gbãtɔ ƒe ŋkeke gbãtɔ enye dzove ƒe ŋkeke gbãtɔa ne ekpɔ nɔvia ado gbe nɛ. Ƒe yeye na mi loo, ƒe yeye na mi loo ke woawo hã woagagblɔ be negava tu mí. Negava tu Negava mi. Negava Negava tu tu mí. mí. Tu mi. Ke le gbetɔa míagata kpɔ medi fia ƒe dzɔgbenyui na mi. Medi fia ƒe dzɔgbenyui na mi. I wish you a happy new year. Ke ne ekpɔ nɔvia, oh, medi fia ƒe dzɔgbenyui na wò. Ke nɔvia agblɔ na wò be medi na wò hã alo na wò hã ko evɔ. Efia be wò hã edi eƒea ƒe dzɔgbenyui na wo. Ta gbedoname yawoa, míkpɔ le azãɖuɣiwo, vevietɔ azã loo ta ne mído go le Colorado le míaƒe takpekpea mea, ne mído go mía nɔnɔewoa, azãe loo do ge mí le na mía nɔnɔewo le Colorado ne mído go ta nenɔ mía nu netsi tame na mí ne mído goa eya do ge míele. Yo. Ke míayi ɖe edzi. Yo. Ke le nuɖuɣi ɖe, leke míado gbe ne be míle nu ɖum alo ame ɖe le nu ɖum. Nu ka agblɔ na amea ne be eva do goe wòle nu ɖum alo nu ka wòatutu gbɔgblɔ akɔ kpe amea wòava nuɖukplɔa ŋu ava ava de asi agbame kpli wò. Mina mi ge ɖe eme mikpɔ eya hã ɖa. Ne mele nu ɖum hafi ame aɖe vaa, magblɔ na amea be ekli afɔ nyui, ekli afɔ nyui alo le gbetagbe bubu mea mi be ekle afɔ nyui, ekle afɔ nyui alo ekli afɔ nyui. Wo katã nya ɖeka ko gblɔm wole. Meka ɖe edzi be le aŋlɔtɔwo domea woagblɔ be ekli afɔ nyui gake le mía eve dometɔwo domea míagblɔ be ekle afɔ nyui. Wo katã ɖeko wole wo kpem you are invited. Ɖeko wole wo kpem be nava da asi agbame kple yewo. Ke afi ɖewoa leke míaɖo ŋu? Míaɖo ŋu be nye asi le eme alo asinye le eme. So like I'm with you. Me yi le nua ɖu kple yi or míata eya koe nye thanks akpe. Ekle afɔ nyuie, nye asi le eme alo asinye le eme. Then le go bubu me hã mígagblɔna be enya zɔzɔ, enya zɔzɔ. Eya hã ɖeko wole wo kpem. Literally míagblɔ be you know how to walk. Efia be etime amea ɖe ezɔ ɖe game dzi eyi ke wòle nu ɖum ma eva do go yi ta enya zɔzɔ. Ke amea gblɔ be yoo, yoo, yoo. Le go bubu hã mea, míagblɔ be etsom ɖo, etsom ɖo. Eya hã ɖeko wole wo kpe gakea míagblɔ be etsom ɖoa you have met me ta edo gom le afi ɖe mele nane wɔm hafi edo gom ta eya hã ɖeko wole wo kpem enye ma eye woagblɔ woaɖo ŋu be nye nye asi le eme. Go bubu ma va mi ɖu nu, va mi ɖu nu abe eya koe mi gblɔna wu le wo katã me. Va mi ɖu nu ke woayi dzi agblɔ be aɖo ŋu be yoo netsɔ, yoo netsɔ. Va mi ɖu nu, yoo netsɔ. Bubuwo nye va míawɔe. Wotɔ mía ŋutɔ minya be nuɖuɖua nane ta nane wɔm wòle le efi ma ta o. Va va míwɔe. Eya hã yoo netsɔ ko woagblɔ. Nya yawo katã nya yiwo katã gblɔm mele fifi laa ya, ame yi ke le nua ɖum eyae le gblɔm na ame yi ke va aƒea me. Va mi ɖu nu, va míawɔe, etsom ɖo kple egblɔ míaƒe nya nyui alo egblɔ nye nya nyui alo egblɔ nyanye nyui. Wo katã yoo netsɔ, yoo netsɔ ƒe ŋuɖoɖoe. Ta le nuɖuɣiwoa, nuɖula ne ame ge ɖe aƒea mea agblɔ be ekli afɔ nyui alo ekle afɔ nyui. Enya zɔzɔ, etsom ɖo, va mi ɖu nu, va míawɔe, egblɔ míaƒe nya nyui. Wo katã wonye nya yiwo ke mi gblɔna be míakɔ akpe amea wòava ada asi agbame kpli mí. Le go bubuwo me hã, ame yi ke ge ɖe aƒea me alo ame yi ke ge ɖe amea dzia, etu egblɔna nya nya ɖewo gbã. Etutua nya ɖewo gbɔgblɔ hafi nuɖula akpee sɔŋ wòage ɖe egbɔ. Ta míakpɔ nya yiwo ke ame ma hã gblɔna ɖa. Amedzro la gbã ate ŋu agblɔ be kpɔ asi loo, kpɔ asi loo meaning be míate ŋu agblɔ ko be enjoy your meal. Mía ŋutɔ mínya be asi míkɔ ɖuna nui ta kpɔ asi le ta enjoy your meal mega yi nua ɖuƒe ko nava ɖu asi o nava ɖu asi o ta nalé ŋku ɖe asi nakpɔ asia nyuie. Maybe ne wòle vivi na wò tso ma ava kɔ asi ɖe nu me akpe lã yi tsɔ de nu me kpo. Bite, bite your own fingers. That's funny. That's a funny one. Ta kpɔ asi loo ke ame yi ke le nua ɖua agblɔ be yoo va mi ɖu nu alo te ɖe ŋunye te na mi. Yeah, I see. Yeah. Te ɖe ŋunye. Yeah, interesting. Efi ma ye ame yi ke le nua ɖum tɔa akpee ana you are invited te ɖe ŋunye alo va mi ɖu nu. Hafi ame etɔ̃lia, ame evelia agagblɔ be yoo netsɔ. Yoo netsɔ. Nature. Ta ne wònye ne be ameawo sɔgbɔa, mikpɔ asi loo, mikpɔ asi loo. Ne wònye ame ɖekaa, kpɔ asi loo. Ne wo sɔgbɔa, mikpɔ. Migblɔ be mia, efia be wo sɔgbɔ, wowu ɖeka. Mikpɔ asi loo. Ta le go ya me, nɔnɔmetata yi mikpɔ fifi laa ya, magblɔ be kpɔ asi loo, míagblɔ be mikpɔ asi loo. Gakea, ewɔ nuku be nɔnɔmetata ya hã menye asi wokɔ le nua ɖu ya o ta. Kpɔ asia, Yeah, the first. kpɔ asia manyo míagblɔ le fi ya elabena menye asi wokɔ le Isn't it a shame? Le teƒe bubuwo hã mísena be asi le akame, asi le akame. Ke nuɖula gblɔ be keɖi va, keɖi va. Ɖo eya hã ɖoko le gbɔgblɔ be o yi le kple ikpɔ be eƒe asi le le busy le nane wɔm. Le teƒe bubuwo hã mígasena be asi le akɔme. Le eʋedomeawo mea mísena be asi le akɔme. Afi bubuwoa asi le akame. O keɖi va va. You are invited koe. Ke amea agblɔ be yoo netsɔ, yoo netsɔ. Nature. Ta le nuɖuɣiwoa, ɣeaɖewoɣi nenye be eva, ame yi ke le nua ɖuma, eyae atutu enya gbɔgblɔ, eyae agblɔ nya ɖe gbã akpe wò be nàva ɖu nua. Gake le go bubuwo me hã, ame yi ke ge ɖe amea dzia, eyae egblɔna nya ɖewo gbã. Woawoe nye yawo agblɔ nya gbã hafi amea gblɔ akpee be o va mi ɖu nu. Nya kawoe wògblɔna? Kpɔ asi, mikpɔ asi, asi le akame. Woawoe nye nya yiwo ke wogblɔna le nuɖuɣi. Míayi edzi. Le nu yiwo ke mísrɔ̃ tso kɔsiɖa yi va yi me vana egbea, míakpɔe ɖa be míado mía ɖokuiwo kpɔ. Dana mi. Míado mía ɖokuiwo kpɔ be nya kawoe míanu le ɣeyiɣi yawo me. Ta gbãtɔ, nenye be edo go amewo le nu ɖum ɖe, nya ka agblɔ? Alo nenye okay, ne wònye be wòe le nua ɖum, ame ɖe va, nu ka agblɔ akɔ kpe amea be neva da asi agba me kple ye? I'm going to say it in a very funny way. Vamidunu. Vamidunu, vamidunu, eya koe vamidunu, vamidunu. Ke nenye be ame ɖe wɔ nane yi ke wòdze be ne mi ƒo abɔta nɛ, ne mi ne mi kafui be o edze agbagba, ewɔ nane that is congratulating someone ɖe nu ka míagblɔ? Ne be dzi vi loo, edo le dɔxɔme loo, alo ewɔ nane ko mi dzi be mi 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 gblɔ nɛ be o edze agbagba, edze agbagba. Nu ka mía leke míagblɔe? Mikpɔe kɔsiɖa yi va yi me be ata gblɔ be woe do le eme, Do le eme. woe do le eme. Alo woe wɔ dɔ, woe wɔ dɔ. Hã, nyamawoe sẽ ŋu mikpɔ wo katã le kɔsiɖa yi va yi me. Ta mía ayi ɖe nusɔsrɔ̃a dzi. Eya ɖo ko medzi be míwɔe kpui ɖe ko hafi míaga age ɖe eme. Míagatrɔ va etɔ̃lia gbɔ ta nenɔ míaƒe ŋku dzi be mígbɔ dodokpɔ vi ɖe wɔ ge le etɔ̃lia ŋu akpe. Ke ne le nusɔsrɔ̃ dzi yim ma, míalé ŋku ɖe gbedodo kple le gbedodo kple gbelɔlɔ̃ megbe la, nya bubuwo gali yiwo ke mízãna tsɔ ɖea kadodo nyui si le mía dome fiana amewo. Le eyawo katã wɔma, wonye nya tɔxɛwo eye mígblɔnae edziedzi nenye be amewo le nanewo wɔm. Ta míakpɔe ɖa be nya kawoe gali hemenye gbedodo o gake wonye nyawo mígblɔna na amewo kɔ ɖea kadodo relationship nyuitɔ yi ke le mí kple ameawo domea kɔ ɖenɛ fia, míayi dzi akpɔ wo ɖa. Nu kae nɔnɔmetata ɖe fia mí? Nu ka le dzɔdzɔ le nɔnɔmetata me? Ame aɖe, ame aɖe le, oh, sorry. Eyi dzi, da na mi. Da na mi. Oh, look, ewɔ na be magblɔ be ame aɖe mɔ zɔm, alo? Ame aɖe le mɔ zɔm. Yeah. You know, traveling. Somebody's about to travel. Somebody's traveling. Tututu, ame aɖe le mɔ zɔm. Ke nu ka wòle wɔwɔm na ame yiwo ke va ɖo ɖaƒe? Ele ele míagado go wɔm nɔ. Míagado go, míaga Ana mi le dem tete be ele bye-bye wɔm. Nenema ko gblɔ ge I was going to say bye-bye. Ele bye-bye wɔm nyateƒe. Ele ameawo klam. Ele ameawo klam be ile mɔ zɔm. Ta nya kawoe woazã ne mewɔ asiawo ɖe? Nya kawoe woazã le nuƒo me akɔ kla ame ɖe be ile mɔ zɔm? Mina mi ge ɖe eme ne mikpɔe ɖa. Ne míele dzodzo le ame aɖe gbɔ hena mɔzɔzɔ aɖe wɔwɔ la, míekla amea. Ɣeaɖewoɣia, mɔzɔla la akla amea be meyi mava, meyi mava. Le go ɖewo mea, fi yi ke tututu amea le yiyima, woyɔnɛ de eme. Meyi gɛ mava, meyi ablotsi mava, meyi edzumako mava. Ta eya mɔzɔzɔ ele dzodzo le amea gbɔ. Ne wòle dzodzom nenema, ke meyi mava loo, meyi mɔdzi mava alo meyi gbɔdzi mava. Nya tɔ̃ yawoa, wota gblɔnɛ akɔ klã ame ɖe nenye be wole mɔ zɔ. Kaklã wole vovovo. Mɔzɔtɔ eli hafi maybe edzo yina eyina afi ɖe ko atrɔ gbɔ kpui ɖe koa ayi ava eya hã li. Ta mɔzɔtɔ ŋu mi le ŋku le ɖa gbã hafi akpɔ eyi ke o ele dzodzo le amea gbɔ kpui ɖe ko ala atsɔ nu alo awɔ nane faa ko agatrɔ gbɔ. Ta le mɔzɔzɔa meyi mava, meyi mɔdzi mava, meyi gbɔdzi mava. Ke leke woaɖo ŋu? Yoo, nagbɔ kaba. Yoo, nagbɔ kaba. Ta na mie be meyi mava loo, ke aɖo ŋu be yoo, nagbɔ kaba alo yoo, mɔdzi nekɔ. Yoo, mɔdzi nekɔ. Ta mɔdzi nekɔ nala ɖo dedi ɖe afɔku ɖeke manɔ eme o. Mɔdzi nekɔ na wò nala ɖo dedi ɖe. So yoo, mɔdzi nekɔ. Yoo, mɔdzi nekɔ. Le go ɖewo me hã mi gblɔna be yoo, gbɔdzi neku. Yoo, gbɔdzi neku. Alo yoo, nazɔ nyuie. Meyi mava, meyi mɔdzi mava. Yoo, nazɔ nyuie. Yoo alo yoo, hede nyuie. Wo katã ate ŋu ɖo wo katã ŋu nenema. Mikpɔ ŋuɖoɖo abe woame atɔ̃. Ta nenye be wòdzɔ nenema amea kla be yeyi mɔdzi yeava, yoo nagbɔ kaba. Yoo mɔdzi nekɔ. Yoo gbɔdzi neku. Yoo nazɔ nyuie. Eɖe ku biabia ɖe le fi ya? Biabia ɖe lia? Okay. Okay. Ela biabia ɖe le asinye. Meku neva. Okay. Hede nyuiea? Wogblɔnɛ just like that, or is it mostly in death to somebody? Awo. Hede nyuie. Menye ku wo katã kaklã ƒe nya koe. Eku hã kakla ƒe nya koe. Le nyateƒe ma efi wotsɔ hedenyuia le. Le ne be ame ɖe le kaklam, wole kaklã, efi wotsɔe le hafi va le dodo le eku me. Menye ku ɖeɖe ko ƒe enyae o. Ne be anytime mi le company part a, ate ŋu gblɔe be o hedenyuie. Gake mi va ze le ku me kakaka, eva bu le yi ke mi zã ne ne be mi le ye ne ne be mi le dzodzo le ame ɖe gbɔa, eva bu eƒe zazã eva bu le fi ma. Fifia mi va attach to eku. Gake menye ku efi ya koŋ wòdzɔ tso hafi mi va kɔe ɖo ɖe eku gbɔ. So míate ŋu gblɔe esia ye. Akpe. Yo. Ke míayi ɖe edzi. Kimi ne nenye be ele dzodzo le amea gbɔ gake menye mɔzɔzɔe o. Nenye be míwu xeya nua, mía axɔ dzudzɔ vie ta mía míanɔ dzadzraɖo na break yi dzudzɔxɔxɔ. Ta mía alé ŋku ɖe xeya ŋu. Ne mí ne míle kaklã gake menye be mɔzɔzɔ ala nɔ afi ɖe ko la, nya bubuwo li mígblɔna. Ne be míele dzodzom le mía nɔewo gbɔ le ŋkeke me. Ŋkeke me tɔ li hafi zã me tɔ hã li. Ta mina mílé ŋku ɖe ŋkeke me tɔ ŋu míkpɔe ɖa. Megblɔ be ne mídzro ŋkeke tɔ me vɔa, mía atɔ vie hafi agava yi ɖe nusɔsrɔ̃ dzi. Yo, ame gbãtɔa agblɔ be, akla nɔvia be, medzo, medzo alo meyi mava, meyi mava, meyi mava alo míado go, míado go. Meyi aƒeme mava ta ɣeaɖewo yi afi yi ke yi me la, ele yɔ ge meyi aƒeme mava. Meyi fi ta kakla ma godo mi gale godogbe. Mele abe mɔzɔzɔ yi ke maybe amea la nɔ fi mi ŋkeke atɔ̃, ɣleti ɖeka, ɣleti eve, eƒe ɖeka hafi atrɔ gbɔ. Heya o yi fi lele yeava. Maƒle nu mava. Meyi fiya mava. Ta meyi mava. Meyi aƒeme mava. Míado go. Alo nyemedzo haɖe o. Efia be agatrɔ va kokoko. Medzo haɖe o. Ta ɖeko yi tso vie yeagatrɔ va. Nyemedzo haɖe o. Alo nyemegblẽ wò ɖi o. O megbɔna lo. Nyemegblẽ wò ɖi o. Nyemegblẽ wò ɖi o. Ta anɔ nyanya me na ame yi ke gbɔ wole dzodzo le be egale tsɔtrɔ va ge. Medzo katã o. Ta nyemegblẽ wò ɖi o. Ta agatrɔ va ko. Ta amea hã anɔ mɔ kpɔ ne be atrɔ va. Alo matrɔ vie mava. Matrɔ matrɔ vie mava. Just like taking a stroll. Matrɔ vie mava. Alo matra afɔ anyi vie mava. Wo katã mayi fi lele ko magbɔ. Mayi fi lele ko magbɔ. Ta heyawoa, woawoe nye nu yiwo ke mígblɔna nenye be míle dzodzo le ame ɖe gbɔ kpoe ɖe ko agatrɔ gbɔ. Menye be adidi o, yeayi ava wɔ nane ko ne yeava. Meyi mava, medzo, míado go. Nyemedzo haɖe o kple tɔwoa, woawoe nye nu yiwo ke mígblɔna nenye be míle dzodzo le ame aɖe gbɔ. Biabia ɖe le heya hã ŋua? Akpɔ comment ame ɖa. Akpɔ akpɔ be. Oh, doko oh congratulate him kola. Yo. Akpe kaka. Akpe na nukpɔlawo hã. Woawoe le dɔ dzi. Woawoe le nu srɔ̃m. Ta nenye be mígbɔa, medzi be ma agadzi ha ɖeka na nusrɔ̃lawo nenye be míyi break gbɔ. Ta ne mítrɔ gbɔ hã, woase eha la. Akpe. Yo. Yo. Doc, ele Yo. gbɔwò. Yo, akpe akpe nufiala gã be ne fie nu ya mi. Abe ale míegblɔe ena, mía be mia aŋlɔ nua da ɖi. Ale be ne míakpɔ ɖa ke nufiala gã ekpɔ ge be ya aɖo biabia ŋu alo ale. Ta ne ame aɖe mese nane gɔme oa, Amanenya. So if someone does not understand something and needs translation or further explanation, please put it into the comments so that the lecturer can talk about it. So those who speak French, the nufialaga parle de la façon d'informer quelqu'un que l'on voyage. So that's all I could speak. E ta míegbɔna kpuie ta yo akpe mikpɔ Ceana convention ya gbɔna ɖa mikpɔ yiƒe nui ɖa edzi nɔ ge le Colorado abe ale nufialaga gblɔe va yia na eƒe ametɔ ele Colorado e ta mikpɔ yiƒe boblododo alo the ad for it yo ta miatrɔ gbɔ kpuie akpe. Akpe. Ago, Ago, Ago. Have you heard that Ceana 2024 Denver has moved to a new hotel? Yes, this year's Ceana convention have moved to the Embassy Suite by Hilton Loveland Conference Center, located at 4705 Glaisdale Parkway, Loveland, Colorado 80538. However, due to the high demand, we just signed a new deal for an overflow hotel at the Spring Hills, located at Loveland, Colorado 2. Denver is also determined to make this year's convention the best yet to come. So guess what? All rooms are going to be suites for anyone who registers and books a room. The best of all, the suites are the same as 145 US dollars rate per night. The Embassy Suite is now officially sold out. So please hurry to book your room at the Spring Hills, which is at this moment have the limited single, king and double queen beds available. All suite hotel, I mean the both hotels are all suite hotel, just for your comfort and enjoyment for the first time ever in the history of Ceana. Each suite will have refrigerator, microwave, and sink area, comfortable and sizable living area, pretty much a self-contained apartment. Free breakfast included with your registration. Let me tell you, this free breakfast is made to order. Local dishes will still be served at the Embassy Suite Hotel premises. Airport to hotel pickups every 30 minutes. The hotel manager's special free limited drinks and snacks every evening at the Embassy Suite Hotel. Wow, do I need to say more? This year's Ceana Convention to be hosted by the Ewe Association of Colorado, Denver from August 29 to September 2nd, 2024 is going to be historical and unbelievable, unforgettable convention you don't want to miss. The convention packages remain the same. Convention registration ranges from $214 from 18 years and above, and also $135 from 10 years to 17 years. Also $90 from 5 years to 9 years. And the good news is it's free for all 4 years and below. Affordable hotel rates of 145 US dollars a night for a suite, no regular rooms at this hotel. All hotel reservations at the Crown Hotel have been automatically cancelled. Just hold your breath, that's not all. More exciting details of what 2024 Ceana Convention in Denver, Colorado, August 29th to September 2nd. It's yet to come to enjoy the best ever convention. Please go to at Ewe Association of Colorado.org or ceanaonline.org to register today. Contact Cornelius Akume on +1 303 332 9788 or Francis on +1 303 875 9255 or Divine Kluche on +1 720 629 5812. Register today and book your hotel room and come, let's socialize, network, make new friends and visit the old ones and raise funds to rebuild the Ewe land. Denver 2024, the best ever Ceana convention yet to come. Ago, Ago, Ago. Have you heard that Siena 2024 Denver has moved to a new hotel? Yes, this Yo, akpe, akpe, akpe na mi. E, míetrɔ gbɔ. E, míekla mi be míegbɔna ne miakpɔ e, Colorado tɔwo ƒe lɔlɔnyigba e, e, convention alo takpekpe yi ke wogawɔ le aƒe ya me. E, miakpɔe ɖa míawo ŋutɔ miekpɔe miekpɔe be vivi ge ŋutɔ. E, ta ne mie eƒle míaƒe agbalẽviwo alo mieŋlɔ mieŋlɔ ŋkɔ aɖeke o eye meɖe kuku miava ŋlɔ ŋkɔ ale be ne míado go le afi ma Mawu ta yo akpe. Ke nufialagã meɖe ele gbɔ. Yo, akpe. Miawoe da afɔme vie. Mikpɔe be le le enua ƒe nuwua, made afɔme vie mava. Ta mi va da afɔme vie gbɔ. Miawoe de. Yo Yo. akpe. Wotse wotse woe de. Oh, Doc, ata gblɔ be wo hã woe de. Yo. Which, which, okay. Yo. So I can also say Wuhan. Wo hã, yeah. Wede, Yeah. right? Wo hã woe de. Wuhan instead of Wuche. I can say Yeah. Wuhan. Which in this case is dialectal. Ever Yeah. ever do metal. Is it that? Yeah, I know. I that's what I know. Yeah, I know that. That's what you won't believe I can write all this down in perfect English, but I can't speak it. Ah. So I knew that's what he was saying. But I have to make sure that your line is correct. If it's not correct, then I have to amend it. Good. Ta. Nenye be Menye de Le nebe ya ntɔtɔ abe megblɔ be ya ne mi ya dzi nane. Ɛɛ, eya me megbɔ dzi ge. Ebe ya Eha dzi. Eha Ya ele dzi gbɔgblɔ ya na dzi mi nane. Be ne mi do vevie nusɔsrɔ̃, ne mi do vevie nusɔsrɔ̃ ta eha eyi le nufiala nye nufiala nye ta nye mado vevie nusɔsrɔ̃ ne mese gawo ɖi gbe ko matsɔ nye kpe aƒu du nufiala nye nufiala nye mado vevie nusɔsrɔ̃ ne mese gawo ɖi gbe ko matsɔ nye kpe aƒu du. Nyaka gblɔ le na mi ɛ nusrɔ̃la ele gbɔgblɔ na nufiala be yado vevie nusɔsrɔ̃ yagblɔ be ebe ya persevere in learning ta anytime is bell onya ɖi gbe onya ring koa he or she will pick eƒe slate. Those days, slate mi zãna kɔ yina suku menye agbalẽ o so yatsɔ yeƒe kpe and slate abi yɔnɛ be kpe dana mi ɖo ŋku dzia. Ebe yatsɔ yeƒe kpe Nice. asi dzi anytime ne wonya se ega koa yasi dzi ta ne mi nya se ne ga nyinya ƒo Bella. Ega. Ghana. Ega. Koa ame sia ame nenɔ eƒe ne wònye phone ye o, ne wònye kaƒomɔ ye o, ne wònye kɔmputa ye oa, nenɔ edzi ne mi va ne mi srɔ̃ eʋegbe akpe na mi yo. Ke mi do gbeawo xoxo va yi ke leke mialɔ̃ yi nenye be wodo gbe na mi be Evegbe. Yeah. Gbedzo me yi mava miado go me yi aƒeme kple tɔwoa leke mialɔ̃ yo nava kaba yo nava kaba yo Yo, nada nava aƒeme kaba. Nyuie nenye be amea be yina ɖe aƒemea míagblɔ be yo nade aƒeme nyuie, so get home safely, yo nade aƒeme Safely. Nyuie, yes, nyuie alo yo nade nyuie wo katã koko mi le gbɔgblɔ be neɖo aƒeme nyuie alo ne be amea be yeyi yava ke efi ma agblɔ nɛ be yo nava kaba netrɔ gbɔ kaba gake ne wòbe yina ɖe aƒemea yo nade aƒeme nyuie. Ke nenye be míle kakla le zã me, le zã me megale magado go at least for ezã me pete mado go eŋua ke hafi míagado go ɖe. Leke mía nya kawo míagblɔ na mía nɔnɔewo hafi akla le mía nɔewo gbɔ ne be míle kakla míyina ɖe anyimlɔƒe. Ame gbãtɔa ate ŋu gblɔ na nɔvia be Mawu nefɔ mí. Mawu nefɔ mí. Alo zã nenyo. Zã night ezã la nenyo. Zã nenyo. Ŋu neke míakpe. Ŋu neke míakpe. Alo dɔdɔ nenyo. Dɔdɔ nenyo. Dɔdɔ nenyo. Alo zã nenyo. Zã ne ah ok mígblɔ zã nenyo xoxo. Dɔdɔ nenyo. Ŋu neke míakpe kple nɔviawo katã wonye gbe yiwo ke míado nenye be eh, míle kakla le zã me míyina ɖe anyimlɔƒe magakpɔ mía nɔewo kaka eŋu ake oa, woawoe nye nu yiwo ke míagblɔ. Abadzi nefa alo abame nefa. Ame ɖewo gblɔna be abadzi nefa alo abame nefa. Ame ɖewoa, wogagblɔna be aba nede gli ŋu. Ne be wogblɔ be aba nede gli ŋu efia be wodi be o nàmlɔ anyi nàɖi ɖe eme nyuie. Eyae nye aba nede gli ŋu ƒe enyawo ta. Zã medo haɖe o. Dɔdɔ nenyo, ŋu neke míakpe, zã nenyo, Mawu nefɔ mía. Wo katã wonye nu yiwo ke mígblɔna nenye be míyina anyimlɔƒe. Ta míate ŋu agblɔ. Nenye be míle kakla fifi la, o ao elabe míawoa míate ŋu da miawo miate ŋu do zã nenyo na mí elabena ne míkpã le fiya míyina anyimlɔƒe megayina naneke wɔƒe o ta miate ŋu do zã nenyo na mí alo dɔdɔ nenyo. Mawu nefɔ mí nenye be mí katãe míle dzodzoa Mawu nefɔ mí gake menya be ne be da na míagblɔ be Mawu nefɔ mía eya zã medo le fi ma haɖe o. Ta eya boŋ agblɔ na míawo be ezã nenyo na míawo. Ezã nenyo na mí. Ezã nenyo. Yo. Ke leke míaɖo ŋui? Le go ya mea, mía ŋutɔ míagate ŋu agblɔ nya yawo agakɔ ɖo ŋu na ame evelia ne be Mawu nefɔ mí. Ame evelia hã ate ŋu agblɔ be yoo, Mawu nefɔ mí alo yoo, zã nenyo alo yoo, ŋu neke míakpe alo yoo, dɔdɔ nenyo. Ne wogblɔe alekea, míawo hã míate ŋu agagbugbɔ agblɔe na amea. Wo katã ezã nenyo ƒe nya koe. Good night, good night, good night, good night, good night, sleep well. Wo katã ƒe enya koe. Ta míate ŋu atsɔ ɖe sia ɖe agblɔ eye míate ŋu atsɔ ɖe sia ɖe hã akɔ aɖo ŋu faa. Yeah. Ke ne be ame aɖe gbɔ tso mɔa dzi eyi ke wòdzo yi mɔ wòdzo ekla mí. Ne wògbɔ tso mɔa dzi ɖe, leke míado gbe nɛ? Ne wògbɔ tso mɔ dzi ne be wòe li hafi amea gbɔa, edze be nàdo wòe zɔ nɛ. Edze be nàdo wòe zɔ nɛ ta ne ɣesiaɣi yi ke ele afi ɖe ele aƒe me ame aɖe ge ɖe dziwòa, nu ka agblɔ? Wòe zɔ, wòe zɔ, wòe zɔ. Welcome. Wòe zɔ, wòe zɔ. Alo ezu be eklã wò hafi yi teƒea, ne wòtrɔ gbɔa, wòe de, wòe de, wòe de. Nenye be enya fi yi ke wòyi hafi gbɔ. Gake nenye be menya amea o, wòge ɖe dziwò le aƒeme koa, mate ŋu do wòe de nɛ o. Wòe zɔ ye ado nɛ akɔ xɔe. Gake nenye be amea klã wò be yi afi ɖe ne yeava ele nyanya me na wòa, ne wòtrɔ gbɔ va, ado wòe de nɛ. Wòe de. Alo ate ŋu agabia hã be, egbɔa? Egbɔa? Mígblɔ be gbedodo nu yawo katã gbɔgblɔa, lɔlɔ̃ ɖeɖefia koe. Menye be ava gblɔ be Emegbɔ mele kpɔ nye be megbɔ hafi le nye biam be megbɔ na ao menye zigbe ye o. Egbɔa eya hã nyagbɔgblɔ koe egbɔa e megbɔ woe de hafi miagbɔ woe de ne. Ta menye gbɔgbɔ physically akpɔ amea be o mekpɔ yi be yi gbɔna menye ya ƒe nya gblɔm míele o. Alo elabena eyi ke amea dzoa mígblɔ nɛ be gbɔdzi neku ta eyi ke wòtrɔ gbɔa míate ŋu abia be gbɔdzi kua? Gbɔdzi kua? Ta le xeya ma ne wòbe yealɔ̃ ate ŋu agblɔ be ɛ̃ gbɔdzi ku, ee gbɔdzi ku. Ta ne wodo woe zɔa leke alɔ̃? Yoo, yoo, yoo míate ŋu agblɔ be yoo wòe le megbe, wòe le megbe alo mezɔ ɖe ŋuwò, mezɔ ɖe ŋuwò, mezɔ ɖe ŋuwò. Le go bubuwo mea, nenye be mi ame evea miva do go, ame eve wova do go le teƒe ɖeka eye ame gbãtɔ etutu yi minya be ame ma ame gbãtɔ ma menye fi ma wòle o hafi ame evelia va tui ye ame gbãtɔ ya do gbe nɛ be wòe zɔa heya eyi ke wònya be menye fi mae ame ya hã le o la agblɔ ate ŋu agblɔ nɛ be yoo wò hã wòe zɔ. Meɖe ku hema me kɔa? Magagbɔ ɖe eme nyuie. Nenye be nye kple Dana mi míɖoe be míado go le afi aɖe eye Dana mi tutu fi ma ɖoɖo. Menya be menye fi mi Dana mi le o. Dana mi tutu fi ma ɖoɖo hafi nye meva ɖoa, ne Dana mi do woe zɔ nama, nye hã madoe nɛ be wò hã wòe zɔ elabena menya be menye fi mae eya hã le o. Ta wò hã wòe zɔ. Ame ɖeka mezɔna o. Ta mí mía ƒete zɔ va ɖo efi ma. E kuku ema me kɔa? Miracle. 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 Ok. Akpe. Ke ne woga míagayi dzia, míakpɔ be me megblɔe be ne wobia mí be gbɔdzikua, míaɖo ŋu be ɛ̃ gbɔdziku alo egbea dzi nyoa, gbea dzi nyoa, ee gbea dzi nyo. Wo katã nu ɖeka ko ɖeko dzi be ne yewokpɔ le yi ke ekɔ nu ɖe sia ɖe le yi nyui ɖa. Is everything okay? You are welcome. Is everything okay? Alright. Yo. Ke mía ato nu ɖeka eve ɖewo me. Kpɔ ɖa be nu yiwo ke mísrɔ̃ fifia ɖe, leke wòkɔ míkɔ se eme. Nenye be ame aɖe le dzodzo le afi ɖe, da na mí. Da na mí. Meɖe ku eh, biabia ɖe le asinye. Yo, neva. Eya, the one gbɔdzi kua. Eh, Would that be like us saying, did you have a, let's say, did you have a good flight? Hello, did you have a good journey? So, what, something like that. Is that basically? eh, míate ŋu gblɔe nenema. Gake gbɔdziku What ya. is gbɔdzi? What is edodzo- gbɔdzi? Ya, eya eya me be maɖe me. Gbɔdzikua alo gbedzikua edo tso ne ne be maybe ame ɖe kla be yi adedaƒe hunter ɖe yi afi ɖea eyi adedaƒea eyi lãwuƒe ta elã kua ekpɔ nu nyui ɖe gbɔ va aƒea eyae. Dana me kɔe le nya me sa. Yeah, I knew there was something funny about it. But okay, yeah, man, because kua kua play, I felt it could mean something more. Eh, eh, ta ele nu ɖe tso gbe dzi kɔ va. Ekua. Ekpɔ nane ekpɔ nu nyui ɖe kɔ gbɔ ya. Ye wobiana be gbɔdzikua alo gbe dzi nyoa. Gbɔdzi kua, so a hunter. Eh, Yeah, yeah. a hunter. Okay. Those days. Eh. Akpe. Yo. Doc, asiwɛ nɔ dzi. Eh, nya nya nyama nyama me ma bia ma. Okay. Itu nya me ma bia fi akpe. Okay. Ke meku eme kɔa alo Okay. Miracle e emeko. yo akpe kaka. Eh, emeko na yeah, eh, emeko. You know, the hunter, hunter going. Yo. Enyo akpe. Ke egbea Mísrɔ̃ nu tso nyagbɔgblɔ ɖeka eve ɖewo ŋu nenye be eh, akɔ ɖe lɔlɔ̃ fia mía nɔewo. Gbãtɔa, le azãɖuɣi leke mídoa gbea, mísrɔ̃ nu tso ya ŋu. Mígasrɔ̃ nu tso le yi ke ne míle nu ɖu le yi ke míakpe amewo woava ɖu nu kpli mía, mígaƒo nu tso woawo hã ŋu eye mígaƒo nu tso ne ebe ame aɖe le mɔ zɔ le yi ke wòaklã hafi ayi mɔzɔzɔa azɔ mɔa eye ne wògbɔ le yi ke woa akɔ xɔe eye nenye be míle kakla le ŋkeke me loo alo zã mea, woawo ŋu mie míƒo nu tsoe. Nenye be míle kakla le ŋkeke me ɖe, leke mía akla ame yi ke gbɔ míle dzodzo le hafi adzo? Nu kae míagblɔ? Nu ka dzi míɖo ŋku? Ne be mele dzodzo le ame aɖe gbɔ fifi la ayi agbɔ, menye mɔ zɔm mele o. Nu ka dzi míɖo ŋku? Eka abe like míagado goa? Oh. Míagado go, míagado go alo míado go. Edze agba bubu ɖe. Míagado go. Míagake. Alo meyi mava, meyi mava, me me medzo nyemedzo haɖe o, meyi aƒeme mava. Wo katã wonye nu yiwo ke mía agblɔ. Ke ne ame aɖe le nu ɖum ɖe, leke wòakɔ akpe ame be neva ɖu nu? Va mi ɖu nu. Va mi ɖu nu. Alo Enya zɔzɔ. Enya zɔzɔ. Oh, egblɔe tututu enya zɔzɔ. Enya zɔzɔ. Is that right? Enya zɔzɔ. Yes, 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 it's right. Ede tututu. Enya zɔzɔ. Enya zɔzɔ. Okay. Okay. Yo. Yo. Akpe kaka. Ta egbe ƒe nusɔsrɔ̃a mía akɔse ɖe efia. Ke nu sue aɖewo koe egasusɔ míagalé ŋku ɖe wo ŋu nenye be mígado go kɔsiɖa yi ke gbɔna me tso gbedodo, gbelɔlɔ̃, nu yiwo ke míagblɔ na mía nɔewo akɔ ɖe lɔlɔ̃ fia mía nɔewoa, woawoe sue aɖewo koe gasusɔ míayi alé ŋku ɖe wo ŋu kɔsiɖa yi gbɔ me. Nu kawo míalé ŋku ɖe? Leke míakɔ da akpe na ame? Nenye be ame ɖe wɔ nu nyui na mí ɖe, nya kawo míagblɔ akɔ show appreciation akɔ da akpe na amea eya ŋu míalé ŋku ɖa le kɔsiɖa yi gbɔ me. Biabia aɖe lia? Yo. Ke ne nukpɔlawo hã ɖe biabia aɖeke mele wo si oa? Miracle nukpɔla nufialagã be biabia aɖe le mia sia. Ne biabia aɖe lia, Miracle mia atande ɖe nu ya dzi, miatande ɖe eŋɔŋlɔ dzi le Facebook, emɔgbalẽ alo YouTube. Wò ŋka wò doa miatande ɖe teƒe ma ale be ne mia nufialagã naɖo ŋu. Yo. Akpe. Ke ne biabia aɖeke megali oa, eha yi ke mísrɔ̃ kɔ dze nu nu sɔsrɔ̃ gɔme egbea, míɖo ŋku edzia? Agbalẽ sɔsrɔ̃ nyo. Ta míadzi akɔ. Agbalẽ sɔsrɔ̃ nyo. Nyo miva ne miasrɔ̃e. Sɔsrɔ̃ nyo. Agbalẽ sɔsrɔ̃ nyo miva ne Agbalẽ miasrɔ̃e. sɔsrɔ̃ nyo. Ava zu naɖe na míade dukɔ. Ava zu naɖe na míade dukɔ. Okay. Okay, me I got some. Agbalẽ sɔsrɔ̃ nyo. You know I love music, eh? Miva ne miasrɔ̃e. Tada na miasrɔ̃e nyui ɖe ne Agbalẽ kɔsiɖa sɔsrɔ̃. yi Oh, gbɔ no, me. don't leave it to me. Oh. Agbalẽ sɔsrɔ̃ nyo. Miva ne Miasrɔ̃e. Aha. Agbalẽ sɔsrɔ̃ Sɔsrɔ̃ nyo. Agbalẽ sɔsrɔ̃ nyo. Miva Miva ne ne Miva miasrɔ̃e. ne miasrɔ̃e. Miasrɔ̃e. Ava zu nade. Nade. Na míade dukɔ. Enyo, enyo na míade dukɔ. Go on. Akpe. Me de ku dzi ha nam la. Nyeme. Magagbɔ dzi ni okay. There's a loop, Agbalẽ there's a loop, there's a sɔsrɔ̃ slow nyo. down behind the connect. Okay. Mi va ne Agbalẽ mia sɔ srɔ̃e. ya agbalẽ sɔsrɔ̃ nyo. Mi va ne miasrɔ̃e. Agbalẽ sɔsrɔ̃ nyo. Mi va ne miasrɔ̃e. Ava zu nade. Na míade dukɔ. Ava zu Na mia nade. do gbe dukɔ. Wait a minute. Míade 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 dukɔ. dukɔ. Míade Ava zu. miade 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 you know. Eh, Yeah, okay. míava zu nade Anyway, na mesrɔ̃ míade. ke teacher me de ku masrɔ̃e masrɔ̃e next week ku ma Yo, next week ku ma merci. you know. Merci yo. Akpe kaka. Yo, ke míakɔ egbe ƒe Okay, that was nusɔsrɔ̃a very nice. ase Yeah. ɖe fi. Megblẽ kpɔtɔea ɖe Dr. Wɔnyo ƒe asi me. Akpe. Yo, akpe ne nufialagã, míeda akpe nɔ. Ɖe ale ne efia nu nyui mi egbea ne ale be wobe ame aɖewo hã le emɔ dzi. Dr. Pascal Kpodo ebe akpe ko míada na nufiala. Eya le dɔ dzi kakaka. Ta akpe Dr. Kpodo etso nufialagãwo ƒe department me ma. Ee. Ye, okay, yo. Department. Ta akpe ne ame sia ame, Okay. míaƒe nukpɔlawo kple nyaselawo katã. Ne míewɔea, ta gaƒoƒo aɖe megbɔna míewɔ ge ale be nu yi nanɔ anyi, telefon nanɔ anyi ale be koa ke amewo ate ayɔ ta míedɔ wɔm tso xemawo ŋu hafi nu bubuwo hã li ke nufialagãwo asi trɔm tso ŋu bena amewo nanɔ mía dome le afia ta mía mía míasi trɔm xemawo katã ŋu. Ta míeda akpe mítso mɔnukpɔkpɔ ya akpe dam ne me sia ame nufialagã Cynthia Selassie Mallet kple the Department of Ewe Education, University of Education, Winneba, kple the Council of Representatives of Ceana, kple ame sia ame míaƒe nukpɔlawo katã ne efia ya tɔ alo zã ya me tɔ. Ta míagado go abe ale míegblɔe ena ne enya aɖe le mía si ale yi ke míekpɔe be míawɔe ne wòanyoa mereku mi na míanya ale be míɖo eŋɔŋlɔwo ɖe mi míaxlẽ ge akpe na mi. Yo, da na mi mereku enya bubu aɖe lia. Ya be meŋlɔ be fifia míele míele Facebook hã abe ale megblɔe ena míele Facebook fia ale be ŋka Facebook míele afi ma ta ata ge ɖe mía dzi le afi ma hã le ne eze dzesi ya ko la age ɖe mía dzi ta facebook dot com slash ceana dot eweland ta míele afi ma ya le mía dzi ta akpe akpe na mi yo ta na mi. Nehi, Doc, nehi, email, email, aha. Email address. Anonyi. Nenane, ne biabia dele amadeshia. You can send it to the email address, and we'll send it to Nufialaga if it's something for her to explain to you. And that's one thing we're trying to do too. So take care, yeah. Take, I mean, make use of the what do you call it? The email address that you'll see on the flyer also. Yeah. Nye da akpe na mi be miete miete ɖe alo miehe ɖe ŋutinye alo miete ɖe ŋuti mia ŋuti. Te ɖe mía ŋu. Nufiala gã me ɖe ko ma okay te Mi te ɖe mía be miete ɖe mía Mía ŋu. Mi te ɖe mía ŋu. Mía ŋu. Okay. Mía nu. I'm trying to say it. Okay. Mía nu. Míeda akpe na mi nusrɔ̃ nukpɔlawo kple nuselawo. Míeda akpe na mi be miete ɖe mía nu. If you don't speak it, you can be rumbling on like I am just to learn. And if you learn more than you know now, that's also a great thing to let us know. And very much appreciate it. Nufialaga, míeda akpe na wo kaka. Yo, Danami. All Hello. the time that you guys spend with us behind the scenes before we come on. Yes, ma'am. Ta fifia medzo Yes. yina me Yes, yina ma'am. mava mlɔ anyi ta medzi be mia miagblɔ nya ɖe na makɔ va mlɔ anyi. Nu kae miagblɔ nam ne be mi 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 le kakla Dɔdɔ ɖe nenyo. me. Akpe, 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 akpe. Dɔdɔ dɔdɔ nenyo. Akpe. Akpe Yo, akpe da na akpe. mi. Yeah, Nufiala dɔdɔ gã me nenyo. There's a delay in our transmission. Something. Dɔdɔ want to say. Akpe kaka, Yo. because yeah. Yo, akpe Okay, na mia. and then and yeah, magblɔ be magblɔ be mata gblɔ be Ezamedo. No, wait a minute. How do you say? Zamedo Hadel. No, wait a minute. Hadel. How do you Zamedo Hadel. Oh, so I'm right. I was just stopping Yes, myself. yes. Oh, you're Zamedo right. Hadel, because Zamedo for us Hadel. it's not yet nighttime. Yeah. Zamedo Hadel. I'm learning. Ẹja learning. agba. I'm sure there are people in the background who are also learning all this. I mean, at least or confirming, reconfirming. Yeah. Akpe kaka. Yo. Doc, ata na mi music ade afia. Egba mi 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 wɔ dɔ ŋutɔ suku. Míedzi ha míewɔ menye míedzi ha míesrɔ̃ eha ɖe Míesrɔ̃ ha. which is harder than Havivi míedzi, aɖe. right? Míesrɔ̃ Míesrɔ̃ oh, havivi aɖe. So give us a good one. Yo. Ɔbɛ Míesrɔ̃ mi havivi ɛfo aɖe. Isaac ɛfo Míesrɔ̃ havivi aɖe. Isaac Mandy. Ebe how do I join you guys? Huh? Lucky I Oh. get a miato ta da na mi kple nufiala gã miata no enua ƒom nɛ. Okay. Yeah. Yeah, Mereko, nekpo every okay. Atanglo wo phone number le in the back, Namia, in the back. You don't have to say it out loud if you don't. And then flyer. If you look on the flyer, I'm not sure which route you're using. Gake flyer dzia email address adeleji fifia. Doc, but na wɔ no ne ne nam sia. Maragu mi akɔ nsama. Yo. Awo. Enyo akpe Nye nye mese mo. kemi Ah. se Ah, ese mo. Enyo. Okay. kemi se akpe se aɖe akpe se. Hey, hey. Egbɔna Okay. ɔbɛ Togotɔwo ƒona akpe se ta míeŋui wɔ ge mie aƒo akpe se aɖe egbe elabe egbe nye woƒe ɖokuisixɔgbe ta míƒo akpe se aɖe miakpɔe ɖa. Yo. Yo. Ope Independence Day. In the Azalo. Azalo, Azalo. Azase. Me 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 ho me ho na azase. Ɛhwɛ na wo. Me ho now. Mineku aka akata ata glo aza me ho now. Enjoy. I'm sure there's some Azalo. independence. Azase. Azase. Menya be all parties are there wom. Afiade. Oh, ɛha mele. Come on. Eha eha Bring it gbɔna. on. Doc, what's going on? We know the delay. Yo. Delay is messing us Míaƒe up. lãme le fefiem ta ɖe. Ee. Miese mieha se ma. Yeah, platform. Oh. That's Cynthia. Nana mi. That's Cynthia. Ẹyẹ ń sẹ́sẹ̀ ma. Yes. Nana, nebe, nebe, nebe hɔ. Music abẹ́ mi wọ̀. Independence Day from your brothers and sisters across every land. Ɖewo le gbɔgblɔm be tukaɖawo sɔgbɔ. Come on. They should hurry up. They should hurry. All right. Akpe. This music is by, oh, let me write it down, then maybe I can find it. Albert Kosanvi Kwesi. Albert this this something Kofi Biswandi Yo, akpe, akpe, akpe na mi, akpe na mi, akpe. Hello. Yo, Miagadogo. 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 Yo. Happy Independence Day to Akpe. Togo from your Akpe. brothers Akpe. across other lands. Yeah, Akpe, yeah, Nufialaga, fe, fe, Akpe, fe, Bro. Felicite. Is it Felicite? Ena ma gblɔ nɛ ma. Ye ma. Oh, felicitation. Me ma. Hello. Oh, Felicite. Felicite. Okay. Felicite. French. Yo. Feliz. Ope Feliz, I did that. Yo. Yeah. Anyway, Akpe. thank you very much. Yo. Watchers and hearers, TV watchers and hearers, thank you. Yo. Ke Sorry about the delay in transmission. The transmission is Yo. Akpe. I can hear you. Akpe. Ke yema mie mie gblɔ ta míaƒe wɔnawoa wo yina dzi tso Afiɖagbe African Jazz Panorama DJ Lawrence Mawenyega ewɔna xema Afiɖawo gbe efie me le America game, American time. Hafi le Memleɖagbea efo Steve kple da Empress wowɔna wotɔ tso ga wuiɖekɛ kple afã le America time, Eastern time. Hafi bɔbɔbɔ ba Authentic Mama enɔna dzi hafi míaƒe wɔna ya wòga evana ta yema akpe na mi ta mereku miado ɖe wɔna bubuawo hã eŋu ehiã ta yema ke miaga aƒo nu ake. Abe ale da na mi gblɔe ene, ne miedzi be yewoa ake ɖe mía ŋua, miata ɖo email ɖe mi alo miata aŋlɔ agbalẽ na mi le srɔ̃eʋegbe@gmail.com alo president@ceana.online.org. E ta xemawo katã ne mie ewɔ nui ko la mia ake ɖe mia ŋu ta ye ma le afia yo ke akpe akpe na mi miaga adogo ake yo. Miaga dogo. Department of Ewe Education. Akpe na mi lo. Yo, akpe na miawo hã. Yo. Yes, okay. Akpe. Bye. Yeah, Akpe. bye bye. Akpe kaka. Listeners and viewers, thank you very much. Miaga dogo next week. Miaga dogo. Do you understand that? Yeah. It means see you later, alligator. Yo. Bye bye. Yo. Yeah, yema ta Ceana convention agbɔna ta me ɖe ku e mia age ɖe me ta e egbɔna egbɔna akpe bye. Ago, Ago, Ago. Have you heard that Ceana 2024 Denver has moved to a new hotel? Yes, this year's Ceana convention have moved to the Embassy Suite by Hilton Loveland Conference Center, located at 4705 Claysdale Parkway, Loveland, Colorado, 80538. However, due to the high demand, we just signed a new deal for an overflow hotel at the Spring Hills, located at Loveland, Colorado 2. Denver is also determined to make this year's convention the best yet to come. So guess what? All rooms are going to be sealed for anyone who registers and books a room. The best of all, the suites are the same as $145 US rate per night. The Embassy Suite is now officially sold out. So please hurry to book your room at the Spring Hills, which is at this moment have the limited single, king and double queen beds available. All suite hotel, I mean the both hotels are all suite hotel, just for your comfort and enjoyment for the first time ever in the history of Ceana. Each suite will have refrigerator, microwave and sink area, comfortable and sizable living area, pretty much a self-contained apartment. Free breakfast included with your registration. Let me tell you, this free breakfast is made to order. Local dishes will still be served at the Embassy Suite Hotel premises. Airport to hotel pickups every 30 minutes. The hotel manager's special free limited Unlimited drinks and snacks every evening at the Embassy Suite Hotel. Wow, do I need to say more? This year's Ceana Convention to be hosted by the Ewe Association of Colorado, Denver from August 29th to September 2nd, 2024 is going to be historical and unbelievable, unforgettable convention you don't want to miss. The convention packages remain the same. Convention registration ranges from $214 from 18 years and above, and also $135 from 10 years to 17 years. Also $90 from 5 years to 9 years. And the good news is it's free for all 4 years and below. Affordable hotel rates of US$145 a night for a suite, no regular rooms at this hotel. All hotel reservations at the Crown Hotel have been automatically cancelled. Just hold your breath. That's not all. More exciting details of what 2024 Ceana Convention in Denver, Colorado, August 29th to September 2nd. It's yet to come to enjoy the best ever convention. Please go to at Ewe Association of Colorado.org or ceanaonline.org to register today. Contact Cornelius Akume on +1 303 332 9788 or Francis on +1 303 875 9255 or Divine Kluche on +1 720 629 5812. Register today and book your hotel room and come, let's socialize, network, make new friends and visit the old ones and raise funds to rebuild the Ewe land. Denver 2024, the best ever Ceana Convention yet to come.